Зәңгәр экрандар янына Зәғафурән Абдул Шәриф улын сақырабыз. Уны матур юбилейы менән иң кадерле кешеләре, балалары тәбрик итә. Безнең кадерле атайыбыз, кайныбыз, картайыбыз Нуриманов Зәғафурән Абдул Шәриф улы 16 июнь үзенең 70 яшьлек гомер байрамын каршылай. Атайыбыз матур, табигатькә бай Күгәрсен районының Исем авылында туып үсә. Бәләкәй яшьтәрдә үк шул ук райондың Бикбулат авылына күсеп килеп, бала сагыла һәм тормыш юлы ошонда үтә. Әрмен хезмәтеннән кайткас, совхозда тракторист, Үркәс урман әзерләү участкаһында яхшы хезмәт итеп, шул ук туган авылының урта мәктәбендә директорның административ хуҗалык эше буенча урынбасары булып, озак еллар уңышлы эшләп, хаклы ялга сыкты. Әсәйебез Сафура менән 3 ул, 1 кыз тәрбияләп үстерделәр. Әмма әсәйебез был фани дөньянан иртә китеп барды. Шуға карамастан атай бирешмәнең, күңелең өшегән мәлдәрдә лә һизгертмәй, безне йылы караш менән каршыланың һәм бүген дә йылмаеп каршылап озатып куяһыгыз. Дөнья мәшәкатьләреннән арымай талмай матур итеп, балаларыңдың, ияндәреңдең кайтыр нигезен һавытмай, дөнья ямен һүндермәй яшәйһегез. Кадерле атайыбыз, һине күркәм 70 яшьлек гомер байрамың менән ихлас күңелдән кайнар котлайбыз. Бөтә булган теләктәребезнең иң мөһиме алдагы гомер елдарыңда тормыш юлдарың именлектә, һау, сәламәт булып, бәхетле көндәрдә шатлык менән үтһен. Киләсәктә лә балаларыңдың, янсәрдәреңдең, кардәш тугандарыңдың шәфкатьлелеген, мәрхәмәтлелеген, ихтирамын һәм игътибарын тоеп, Флүрә апайыбыз менән тыныс картлыкта гомер йомгагын үтәргә насип булһын дип теләйбез. Сәстәреңә атай сал керһә лә, һин бит безнең йөрәк түрендә. Озак яша атай, авырмайса, был дөньяла безнең өсөн һин бердән-бер генә. 70 яшь күп тә, аз да түгел, күңелгенәң һис тә төшмәһен. Һиңә насип булган бәхет, шатлык, якты көндәр мәңге үтмәһен. Котлау менән улдарың Нәгыйм, Галим, Фәнил, кызың Гөлфия, килендәрең Әлфия, Фәйрүзә, Ләйсән, янсәрдәрең Нурия, Вилдан, Салават, Гөлия, Назгөл, Роза, Искәндәр, Гайсар. Хөрмәтле Зәғафурән Абдул Шәриф улы, кадерле кешеләрегезнең һорауы буенча йыр бүләгебез һеҙҙең тарафтарға ашыга. Тугандарығыз менән бергә-бергә, балаларығыздың кадер хөрмәтендә, именлектә яшәүегеҙҙе теләп калабыҙ. Юбилейығыҙ ҡотло булһын. Ер еләккә еҙәре бәшетә инде, өҙөлөп тә төшмәҫ тимәгеҙ. Ир егеткә еҙәрен яшәү үтһә, бөгөлөп тә төшөр тимәгеҙ. Бөгөлөп тә төшөр тимәгеҙ. Япрактарҙы һары алда инде, ер шаулашып китмәҫ тимәгеҙ. Ут йәшендәй йәшеллек ғүмерҙәрҙе шаулап күкрәп үтмәҫ.
сескелер атмақ тимәгір. Бишіктегі бала биші түрленіп, ататланып сапмақ Шаулап көкіріп өтімәк тимәгір. Бүгіліп тәтішір тимәгір.